Lady. Ini adalah kucing yang baru menyusui. Ada 4 anaknya. Yang orangnya itu namanya Naruto dan yang hitam besar itu adalah Sasuke. Inilah kucing yang baru berebutan minum dan sangat lucu. Halo Lady. Nah, inilah dia kucingnya yang sangat lucu. Lady. Begitu akur mereka sampai induknya pun tertidur dan anak yang lainnya pun tertidur. Terima kasih telah menonton video saya.